ассалому алейкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. Хеле апои азиз дисен. Дар инҷа мо оши бурида мекунем. Ба мо об даркорай, нахи даркорай, луби даркорай, намак озима дар об медозам то ки буҷуша лубию нахит хушрупаза. Нахиту лубира ма айшаб тар кардам дар об. дӯстони азиз, дар инҷа зуволаи хамира мегирем. Зуволаи оши буридара як нимпиёла об, пиёлаи нимпиёлаҳай намак даркорай, орди ма бехтагиай. Мо орда мебизем, да ё мегирем. дӯстони азиз, мо камтарак хелдан шешон метам. хеле ки диден, аллакай ма хамира ҷасм мезанем, сахтак мекунем зуволара. дӯстони азиз, 10-20 минут меса то баргачиёмунаи сус кардана, шуштана чӣ кардана. амхел дӯстони меҳрубон, апои азиз, тамошо кунен. хай инҷа олучаи тиршак ёлина нахиту луби мо ҷӯшидесай. дар инҷа баргои қоқ, чӣ хеле ки хай медонем зимистонай, барги свежи намеёвем. инҷа пудинай ниёзбувай, укробай, қаракшай, барги тоҷикистонай, шиникай роваем, чимчиянам хел чизо алафован. хай инҷа малафора шуштам, дар об надохтам. инҷа насиб боша ки зуволара ма тинак мекунам. чӣ хеле ки дидесен, аввал намихел мекунем шо зуволамона осонтар мешава. азимара ҳамаша кам кам хай ки ишон метам. чӣ хеле ки дидесен апои азиз, зуволара мо тинак мекунем. зуволара мебарем. динамуд буридана ишон метам. якташ хай ба назари ма қиинтаре, ятиш осонтаре зуволабарӣ. дӯстони азиз, ки оши буридара ҳамаи бонувои тоҷик метавонанд. хай ма хостум бо як бор дига видео карда нишон дем. чӣ хеле оши бурида дар тобистон ба мазза, дар баҳор, дар тобистони баҳор. ака дар мардуми мо тоҷик ҳама вақт оши буридаш аст, тобистону зимистону баҳор ҳама вақт астае. дӯстони азиз, ман айхел мебарам, аз ма камтарак шайхел мебарам. дӯстони азиз, зуволара ма буридесам. инам дӯста назар ма камтар қиинтаракай вақти уй карданашта анам хел камтар серавноя хелаш бо мебона якне чӣ хел омад. аназиман айхел зувола асос ма айхел хада мекунам. намхел зуволара ду тақсим мекунем. банамхел мебарем. анаи осони хушрӯя мудобния. касида ки хел қиин боша ин айхел хай бибарем. и ба фикри ман ам осонаям созаи нага кунен. ягонташ дачинамия ҳамаш хушрӯ меояд. инҷа ман зуволара буридам. хай дӯстони азиз, ози дастак мезанем. хел зуволаи ма дроз бояд калон. зувола калони пур омад. ман аз боира хел мебарам, камтар майдатаракшон мекунам. аз бас калони пурай ка ман ҳамаира дар оши бурида намедозам. зувола калони пур омадай. камтар ша ба арзами хатмона камтарак мекунем. дар хонаи мо қа бисёр бачаҳо намехӯранд. мо худмон хай нағз мебинем. хел дӯстони азиз, чӣ хел ки диден оби ма ҷӯшидесай. надоши буридаи мо тайёр шид. оличаи тиршака аралаш мекунем. бо дуғам ни арала мекунем. ба ман инҷа зардолуш дохтам 6-7 дона. касе ки хай чӣ хел бифора ки
نه دوستانی عزیز، همش رو یک جا کرده با ترشک شورک با مزه کرده نصیب باشه. خیلی مزهش بیاد با مزه خوش رو آمد. دوستانی عزیز با دوغ میکنیم، ارالش میکنیم همش رو یک جا. در اینجا دوستانی عزیز با موج گوشت بریانی آودار میکردیم با گوشتی گوسپند. خیلی کمش کامیرا نکردم، کم کمک سیومکا کردیم. جای می پیازدازی جاش نداختم، فقط می کمتر تفتادن شیشون دادم و آبج ریختگی. خیلی دوستانی عزیز خیلی مهمی گوشتی گوسپند داره. گوشتی گوسپند سه روغنی پر، روغنش بسیاره، نمک، روغن، گوشت، پیاز. خیلی بالگار است که می هم چیزی که دمی گوشت بیرون میدازیم خیلی متزاره دمی مسئولاتش میدازیم که ما بوشه خیلیشون نمیدم. کم ترک شیشون میتونم به شما و تیار شدن شیشون میتونم دوستانی عزیز. خیلی که دیدین اپای عزیز در اینجا علاقه ما اوجه آوی تیار گوشت بیرون ما تیار شدگیه. من دیگه شیشون نمیتونم ندادم. امی دیک تیز میچسبونه. نه دوستانی عزیز گوشت بریانی ما تیار شد. اینجا پای عزیز مهربان در اینجا من جیرغاد میخوام کنم. ما شیری دمشنی میخریم آذربایجانو، شیری دمشنی میخریم. بسیار اپا گفتن که شما چه خیلی میکنیم موینی. پای عزیز موینی ما داریم جیرغاد دمی آذربایجانو نه توجیکو دم خریبی همون هستن دارن. ما ایمو میاره میکنیم. همیشه و نمیدونم چه خیلی که میکنن. شیر ما اینجا جوشیده سه از شیر که جوش آمد میبانیم خنک میشه شیر گرم. بعد ما موینی ما نمیکنیم. یکنیم پای عزیز شیر جوشیده سه شیر میدوشه اوس میبانیم که شیر گرم میشه و ما موینی میکنیم. بسیار دامو میگه سمیتان یا نمی کیفیری مغازینی قدیمیان میشه و به خلده میگه مغزی نان میدازیم کسی که نداشته باشه. نمیخ چیزا قطعک میگن میشه و موینی کده. ما خیلی نکده ما موینی داریم. دم جا تان تاجیکا نمیفروشن کلباسه مسلمانی هم خیلی چیزا میفروشن. ممکن اما داشته باشن در چکه پکه در جای ما هست خیلی نمیدونم که در جای شما. خیلی دوستان عزیز موینی ما به سمیتان نمیشه و بکنیم یا بار کدم یکی رنگ سمیتان میویه یا ببینی خیلی کوختان که چه خیلی میویه. دوستان عزیز ما رالا کدیم در بانکای 3 لیتر ما میگیرم. دو دسترخوان قطعی میپیچونیمش غوز یا 4 ساعت در تاجیکستان باشه در 2 ساعت 3 ساعت روژه جیرغاتی ما تیار میشه. خیلی اینجا یا 4-5 ساعت جیرغاتی ما میسته. خیلی دیدین که بازم نگرفت با بونینش بیسته. اگر که جیرغاتی ما از بس که شیرینه ما در خلطه نمیگیرمش. اگر که مزهش ترشک باشه در خلطه ما میره میریزم. کمتر آبی خنک دیگه رالا میکنم، نمک میکنم. اینکه برای موینی به نمک به چیز ما میگیرم را دیل نمیبانم. جیرغات شیرینه من نمیخوام در خلطه بگیرم نمک کنم. اگر که ترش شوه در خلطه میریزیم آب میریزیم آب خنک یا 2 قاشق نمی نمک یک جا رالا میکنیم. خلطه کشال کردیم آبش بگذه میتروبه امی جیرغات رنگی چکه خودش میشه دو خور میشه. مزه قرود میکنه برای که شورکه نمکه شوری با مزه. هم خیلی پای میروبان و بس میتن کنی خیلی که با هم جیرغاتوی مغازینی کنی. خیلی ببینین که چه خیلی میازین ما در بانکچه با میگیرم در خلادینگ میبونم که موینی گم نشوه.
ма ба сметанка ге будам, не ки ранги сметан мия хушрӯй хамо мия бикнем бо мумкин як бор дубора михел шава ба афсӯс шава. Я дагонаи ман мега ки ба хамиртруш ба фикрам дрожа мега ба михел мо мекадаи мега ҳака ҳар кас намедонам. Дар ҷа мо дорем дига тайёр намекунем.